Alors, on va commencer la soirée. C'est bien sûr Louise qui va faire les présentations. Et le thème, c'est bien sûr, c'est 2 ou 3 choses. Ben, 2 ou 3 choses se déguiser, 2 ou 3 choses qu'on oublie, 2 ou 3 choses qui sont importantes dans notre vie. Ben, j'espère que ça vous a inspiré. Je vous dis que même moi, là, maintenant, j'ai trouvé mon thème compliqué. Notre première poète, Tamara Koźle, aurait pu se déguiser pour devenir la poétesse polonaise Wisława Szymborska. Comme elle, Tamara sait, avec son slam, refléter des fragments de vérité humaine. Une chose. Trois. Combien sommes-nous, les femmes soumises, craignant de dire la vérité, craignant de faire une grave bêtise en préférant une fausse loyauté. Elles se pratiquent devant le miroir comment devenir libre et coquette. Les femmes soumises, les femmes moquettes. En pratiquant leur monologue, elles meurent de peur. Elles boguent et reboguent, infatigables devant le miroir pour se voir dire les mots qu'elles ne diront jamais. Faut croire. Écoute, mon cher, écoute-moi bien. Les choses sont allées trop loin. Voici ma demande de divorce. Oh là là, l'affaire se corse. Ton grand nez qui t'en promettait est démasqué désormais. Je l'envoie se promener à jamais. Fini la joyeuse expectative. Allons-y gaiement vers d'autres perspectives. Je veux le divorce à l'amiable. Sinon, je te rendrai la vie détestable. Tu pourras aller voir la voisine et lui pleurer dans la crinoline. Je veux le divorce sans histoire, car tu sais bien que quand j'en ai marre, je deviens très méchante, Tamar. Il est donc mieux d'éviter le tintamarre, de rendre tes armes sans faire bagarre. On le sait bien, moi, la femme terribilis, et toi, l'angelus nobilis. Mais quand tu gaffes, tu me mets tellement hors de moi que j'ai envie de faire de toi les pâtés chinois et de les donner ensuite à mon chat. Pour m'éviter cette sanglante métamorphose, permets-moi de vivre ma vie en rose, sans névrose, sans sclérose ni thrombose, dans du bonheur apothéose. Laisse-moi donc vivre cette heureuse transformation et s'initie sans hésitation. Écoute-moi bien, mon petit chou. J'ai plus le goût de t'appeler Doudou. Écoute-moi bien, les choses sont allées vraiment trop loin. Ah, j'ai oublié presque que la situation est grotesque. Ah, pour m'échanger des idées, j'irai au sud me reposer. Le vol de Miami ne te coûtera pas cher et nous épargne des scènes ménagères. Oui, j'ai vidé ta carte de crédit. Tu me le payeras, le maudit. Mais pour éviter tous les non-dits, ça va sans contredit. Je suis une femme franche et honnête. Je ne te causerai aucune enquête. Je te l'ai dit comme il se doit. Il te reste le solde de 8 et 43. Voilà. Tu sais comme je suis généreuse, ouverte, joviale, paratoureuse. Oh, il se réveille. Je suis nerveuse. Le voix d'un homme. Je t'ai entendu t'exercer. Tes vœux seront exaucés. Ne t'en fais pas, ma belle poulette. Mon avocate s'appelle Colette. Elle
Elle va t'appeler sans délai. Ta demande de divorce sera acceptée. Car en effet, moi et Catherine... Oui, la Catherine, la belle voisine. Oui, la voisine. Nous faisons des choses sous sa crinoline. Mais non, pas vrai. Pas cette bambine. Elle a 20 ans. Et toi, 61. Bon sang. Pas vrai? Bon sang. Les plages de Miami devront te plaire, car ta myopie involontaire à notre joie devient barrière. Donc allez ouf, la vieille calvaire, avant que je t'écrase et j'explose de colère. Mais non, pas vrai. Soyons sincères, je plaisantais. À quoi bon s'en faire? Elle a 20 ans. Et toi, 61. C'est toi et moi, les vieux amants, non? Bon sang. Pas vrai. Elle a 20 ans. Et moi, presque 3 fois autant. Sur la plage de Miami, c'est le sang qui coule. Mon sang. Suzanne Fortin pourrait aisément se mettre dans la peau de Maria Chapdelaine, cette grande romantique du Piéquagami, désirée par la poésie des eaux qui baignent les terres des Janois. Suzanne Fortin. Bonsoir. Alors, pour m'accompagner pour une... Bonsoir tout le monde. Vous êtes tous beaux. On est là pour la bonne cause. Jacques Gaudin. J'ai fait un rêve. Phrase mythique. Dans l'espace de tes bras, j'ai tout inventé. Un homme à ma manière, des heures ancrées dans l'eau trouble de ta rivière. Les yeux bien ouverts, j'ai dessiné 1000 façons de nous rendre à la mer. Parfois, ton sourire frôlait la rive, là où les élans du cœur accrochent des bonheurs, des espérances, des délivrances. Mes doigts traçaient sur l'océan de ta peau des cartes, des repères, des tas d'îlots, des bruits de sauvetage, des accalmies, des compromis. Aurait-il fallu juste lever l'ancre, se dévêtir de nos fragilités, mettre de côté 2 ou 3 choses, s'offrir une pause? Mais j'avais un rêve d'excellence, de simplicité, de connivence. Encore aurait-il fallu briser nos silences. Un cœur sur la grève. J'explore, examine, ramasse. Ce matin, le vent est favorable, vivant, vibrant. Un vent riche, rapporteur. Les sternes batifolent, un ballon s'envole. Les enfants, eux, dorment encore. Les poches pleines de roches, totalement ancrées dans l'effervescence de l'instant. Un sacré beau moment. Soudain, le train siffle. Mon espace rapetisse. Pourquoi faut-il toujours que la vie nous éloigne de nos paradis? Mon épaule est de feu, mes bois de grève sèchent à l'abri. Celui-ci sera oiseau, l'autre bateau. Je frotte, sable, sculpte.
une fleur aux aspérités, de la légèreté. Dans ce monde au vent tranquille, aux heures immobiles, je suis ce galet en forme de cœur, une passerelle de bonheur. On pourrait imaginer José-France Tremblay en sirène. Originaire de la baie, sa poésie attire les bateaux et les croisiéristes toujours plus nombreux d'année en année. C'est ma première fois ici au Coutécourt. J'ai toujours admiré ce que vous avez fait en passant. Hein. J'étais vraiment... c'est ça qui m'a montré, qui m'a poussé à monter sur scène, en fait, c'est de tout vous écouter, puis vous avez tout quelque chose de beau à raconter, puis c'est vraiment beau. J'ai besoin de toi. Chaque matin, tu veux ma main, déposée sur les poils humides. Ce gel me surprend quand elle vient de frotter vigoureusement, tant de mousse dans ma bouche. Avec elle, je sais que j'attire. J'attire les bouches humides. Grâce à elle, je me sens meilleure. Avec elle, mes amis reviennent comme un arôme d'automne. Je t'ai rarement oublié. Les rares fois où je me suis passée de toi, je me sentais si seule. Je me sentais isolée. Je ne pensais qu'à toi. À quel point tu m'étais précieuse. Tu es une vraie complice. J'ai besoin de toi au moins 3 fois par jour. Sans toi, je me sens sale. Avec toi, tout est plus beau. Je souris toujours à pleines dents. Avec toi, je sens si fraîche. Avec toi, je suis fière de mes dents. Mes matins sont plus beaux. Mes nuits embellies, avant d'aller au lit la nuit, tu es la plus importante. Je serai toujours la plus heureuse de te prendre en main. Dans ma chambre de bain, tu m'attends soir et matin. J'ai tant besoin de toi, je ne peux me lasser de toi. Brosse à dents, tu m'es si fidèle. Tu es ma plus précieuse amie. Tu es la complice d'une vie. Ma voiture de rêve, c'est celle que je vois à tous les jours. Lorsque je la regarde à chaque jour, je me dis, moi aussi, j'en aurai une un jour. C'est cette voiture qui me fait rêver. Ma voiture de rêve, c'est une coccinelle. Lorsque j'en vois une, je ne peux m'empêcher de la photographier. C'est alors je me dis, je veux un jour ma coccinelle. Je la veux blanche, je la veux avec des belles fleurs noires. Je m'en balance de ces gens, des gens qui me trouveront quétaine. Annie Brocoli en avait bien une. Pourquoi? Pas moi aussi. Je ne pourrais pas en avoir une. J'ai bien le droit d'y rêver. Ça dérange qui? Ça regarde qui? Ça ferait quoi si j'en avais une? Ça fait quoi si je ferais rire de moi? Je suis pas Annie Brocoli, mais je rêve d'avoir une coccinelle. Cette voiture me fait rêver. Je les trouve si belles. Pour l'instant, c'est mon rêve. Si un jour je ne l'aurai point, je continuerai de les trouver belles. Je continuerai de chérir mon rêve. Je continuerai de les photographier. Je ne pourrai m'empêcher de les photographier, parce qu'avoir une coccinelle aura été mon plus grand rêve. Aujourd'hui, je vis dans le présent. Je ne connais pas mon futur. Je n'ai que 23 ans. Je continue de rêver, car rêver fait partie de mon avenir. Rêver construit mon futur. Rêver embellit ma vie. Je ne connais point mon futur. Personne ne sait ce qui se passera. Advienne que pourra. À la vue d'une coccinelle, je ne peux m'empêcher de la trouver belle. Si un jour j'en ai une à moi, je ne pourrais qu'être fière de moi. Car cela aura été le rêve de ma vie. Merci, excusez-moi, je ne sais pas si ça paraît. Cœur brisé. Je l'ai tellement aimé, je l'ai tellement désiré. Maintenant, je suis blessée. Je lui ai fait confiance. Je lui ai donné mon âme. Je lui ai donné la lune. En une fraction de seconde, je l'ai aimé. Je croyais que c'était mon âme sœur. En une fraction de seconde, je l'ai aimé. En quelques mois, notre amour n'avait plus d'âme. Je continuais à lui donner la lune. Je continuais à l'aimer malgré la noirceur, jusqu'au jour où tout a basculé. Parfois, je pleure encore. Parfois, je m'en veux, mais je ne peux rien y faire. Je ne pouvais me changer. Je suis qui je suis. Je ne peux rien y faire.
Tout ce que je peux faire, c'est apprendre à m'aimer comme je suis, à m'aimer comme je sais si bien le faire. Céline Larouche, c'est la dame en bleu, la poète du Bleu Pays, qui revient parfois au Saguenay nous offrir ses riches souvenirs et nous faire découvrir un autre conteur sorti de son berceau, David Brassard. Alors, le texte, c'est plutôt du blablabla, qui a pour titre « L'homme avec un grand H » ou « Comme un écho qui se répercute dans la montagne ». Et je remercie David d'avoir accepté de faire le texte avec moi. Je l'avais croisé sans le voir, sans plus. D'instinct, j'aurais dû savoir, car je pressens le danger. Un regard révèle tant de choses. J'aime bien les différences, France, comme un écho qui se répercute dans la montagne. Un jour comme un autre, finalement. Un jour de pluie, sans doute, un peu caché par ton parapluie, distraite comme toujours. Comme lorsque tu t'es assise dans une voiture devant le bureau de poste et qu'une dame était côté passager. Elle t'a dit « Je crois que vous êtes trompé de voiture. » Chut, t'es pas obligé de me rappeler toutes mes distractions. Je me suis retournée un moment, lui aussi. Il m'a adressé la parole. Dans la foule bigarrée de la gare, nous étions sans doute prisonniers d'un ennui semblable. J'ai eu alors l'impression de sortir d'un long sommeil. Impression, pression, sion, comme un écho qui se répercute dans la montagne. Tu vois, je me moque de toi et de tes impressions parfois faussées. Tu as toujours l'impression de rencontrer l'homme avec un grand H, celui qui va changer ta vie une fois pour toutes. Ma vie, qu'est-ce qu'elle a, ma vie? Elle va bien. Ce que j'essaie de t'expliquer, c'est que l'homme propose et la femme dispose. Quand j'arrive à lire dans un regard, encore faut-il qu'il me regarde, je pense, je te veux, et... Et le jeu commence. Pourquoi ce serait pas un jeu, le jeu de la séduction? Tu finis toujours par dire « Son corps d'animal m'attire. Je vais apaiser ma soif devant cette coupe élégamment offerte. » On te parle, mais tu n'entends rien. Tu voudrais qu'au premier regard, le fruit soit mûr et prêt à cueillir. L'homme propose et la femme dispose, tout le monde sait ça. Pourquoi pas le contraire? Pourquoi c'est lui qui devrait esquisser le premier geste et elle de refuser en se laissant désirer? Je n'ai plus de temps à perdre. Tu connais mon urgence de vivre le moment. Urgence, comme un écho qui se répercute dans la montagne. T'es fatigant avec ça. Arrête de te moquer. Il plonge et tu suis son geste. Tu es fasciné par l'homme avec un grand H. Tu te cantonnes des jours dans ta solitude et tu voudrais qu'au premier regard, monsieur se jette à ton cou. Il m'arrive d'émerger de l'abri où je m'enferme pour me protéger. Te protéger de quoi? De toi-même? Ça marche pas. Parfois, je m'y retrouve plus. Et pourtant, cet égarement a quelque chose de grisant. Je me sens en perpétuelle métamorphose. Métamorphose, morphose, fausse. Comme un écho dans la montagne. Vas-tu me parler de la métamorphose de Kafka? T'es pas une vermine monstrueuse? Enfin, j'espère que non. S'il te plaît, ne m'emmène pas dans ce labyrinthe. On en a parlé des heures et des heures. Mes hésitations ne sont que de futiles délais. Je suis une géante à déjouer. L'humilité ne t'étouffe pas. Tout était orchestré pour une première rencontre. Lumière tamisée, musique langoureuse, parfum subtil. Tu attendais la force qui allait vous jeter l'un contre l'autre. Une force qui défie lentement. Tu aurais voulu que cette musique ne s'arrête jamais, que cet élan que toi, tu avais, il le ressent lui aussi. J'aurais voulu garder les rideaux fermés pour allonger la nuit. Je ne voulais pas voir le jour se lever. Nous nous serions transportés ailleurs pour toujours. Ailleurs pour toujours, jour. Et tes murs aujourd'hui s'écroulent. Comme d'habitude. Tu m'appelles seulement pour me raconter tes malheurs. Tu as perdu ce bel étalon qui représentait la course folle, l'espace, l'avenir peut-être. Tu t'es jeté à l'eau et t'as manqué de souffle. Encore une fois, tu désespères. Ma bouche, mes mains, mon rire, tout mon corps était tendu à l'effort. Je me donne, il prend, et je le retrouve à moitié mort. Les yeux fermés sur une dernière pudeur, t'as dû commencer par ta danse des 7 voiles. En plein ça. Et finalement, il a mis les voiles. Je ne comprends rien à l'homme avec un grand H.
chanceuse que ce ne soit pas un homme avec une grosse hache. Tu n'es pas Alice Char, encore moins la déesse des enfers qui fit que toute activité sexuelle cessa sur Terre. Tes rencontres finissent toujours par une fuite de l'un ou de l'autre. Tu dois seulement réviser ton scénario, chère grande sœur. Merci, mon frère. J'aimerais t'entendre parler de Raoul, de Gauvreau, de la vieille dame de Godbout, de l'après de Gérald Godin. Je veux me rappeler le Speak White de Michel Lalonde, Les fées ont soif de Denise Boucher, La marche à l'amour de Gaston Miron et La tentation de Nicole Brossard, et tant d'autres, qui nous ont ouvert le chemin de la parole, à nous, les poètes du Québec, à nous, les poètes du Lac-Saint-Jean, du Saguenay-Lac-Saint-Jean, pardon. Parlons de notre vaste pays noyé par la sueur de nos ancêtres, peuple de tradition, croyant, peuple de combat et de fierté. Avant, la seule réponse que nous avions venait de la complainte enrouée de nos pères. Et maintenant, brille le génie de nos nombreux poètes. Parlons de choses diverses, écriture, politique, philosophie. Parlons souveraineté, droit à un salaire égal pour tous. Parlons des besoins de la jeunesse, de sa place dans cette société, que l'adulte a rendu malade et pollué. Aimons les mots transmis, même si parfois on les blesse. Aimons le verbe façonné à notre image. Nous sommes ignares si nous refusons la richesse de notre langue, qu'elle soit parlée par d'autres peuples ou par notre peuple. Quelle que soit notre race et nos convictions, nous portons les mots qui façonnent notre quotidien, notre liberté d'hommes et de femmes et de poètes actuels. Merci. Le prochain participant pourrait certainement être l'un des trois mousquetaires. Aramis, reconnu pour son amour des femmes et pour être le plus séducteur du groupe. Accueillons cet homme au cœur chaud, Martin Pinchot. La vie se joue d'un dé jeté au bout du sort, sur la terre ferme des pavés. Les déserts pleurent le chant des dunes, les soleils de plomb, les mirages. Le destin darde les ivresses à fleur de peau, dans les hauteurs, les profondeurs. La parole tranche le silence où se fait d'or. On la donne et on la reprend. L'aile déployée prête le flanc au vent contraire, au tir aveugle, à l'insomnie. Les désirs brûlants se réclament des seules limites de leur vertige, de leur fièvre. Ce que j'essaie de dire, peut-être moins qu'il n'y paraît, c'est qu'il en vaut le coup, la peine. J'avoue n'être ni pour ni contre, ne pas m'y fier plus que m'y perdre, y prendre le mot. Les jeux de dupes sont sans vainqueur, ils perdent à l'esquive leur mise, le petit change. Les chasses gardées le sont trop bien, elles sont saillantes, jonchées de ruines, de murs feutrés. Les victoires sont à l'arraché, on n'y laisse plus que les larmes, plus que le sang, plus que l'enfance. Les jardins fleurissent ou périssent, ils sont d'Éden ou pleins de ronces, faute de point d'eau. Les hommes s'en prennent à eux-mêmes, leurs héritiers surenchérissent et puis le lèguent. Les luttes qui restent à finir sont toutes sanglées, interminables, elles nous survivent. Ce que j'en sais, que je devine, très peu en somme, que ce qui coule de sources sûres. Ce qui mérite qu'on y regarde par deux fois, à la lisière ou aux frontières, j'en tiens le compte sur les doigts, du bout des lèvres. Les rivières dépouillent leurs lits, elles n'ont de cesse qu'à la mer, sur les rivages, loin de leur source. Les portes donnent sur des enfers, des paradis, sur ce qu'on trouve à l'intérieur, dans les mémoires. Les légendes s'inhument près du cœur, dans nos greniers, nos voix hors champ, juste à nos seuils. L'avenir se ferait un passage depuis l'aube, là à nos pieds, derrière nos dos, sous notre nez. Les scénarios
se trament en fondu sur image, en prise trafiquée au montage. Les poèmes s'enchâssent dans la chair, ils brûlent à vif dans les cours des récits. Ce qu'il m'en coûte, tes heures lasses à broyer de l'encre. Ce qui ressort de tout ceci, je ne saurais le mettre en vers sans faire escale, pour vous l'offrir sans divaguer, sans contresens. Les croyances se brandissent à tort, les écrits s'offrent en pâture, mais il reste, on y revient. Les dieux décident de l'absurde, le diable en rit, il met son sceau, une dernière touche. Les lendemains purgent la veille, les nuits blanches, les lettres ouvertes, les gueules de bois. Les songes s'écoulent en eau dormante, ils enfragmentent les montagnes, les ruelles. Le souffle dément le respire s'il n'épouse pas la moindre cause, s'il se retient des jeux de mots. L'écriture ne mène pas bien loin qu'à se faire belle si elle ne livre aucune missive. Ce qui en reste, en bout de prose, qu'un propos un peu étourdi. Ce qui s'y entend au final, j'en ai plus qu'une idée folle, tout juste assez pour un fourre-tout, pour m'interdire tout repli et puis le soumettre au bon sens. Voilà. Prenez du papier, votre temps, un peu d'encre et ce qui importe. Si une belle vous insomnie, si la vie vous semble ironique, si tout autour hurle du dedans, ne rime à rien. Prenez le glaive, prenez la plume, prenez la porte, le bas-côté. Si vous osez, si le destin se joue de vous, si le reste n'y voit que du feu, si l'ennui vous force à mendier ou à maudire. Prenez un verre, prenez une pause, prenez un seuil dérobé. Si la mémoire vous fait défaut, si l'espérance se cherche un havre, si Dieu se tait, si vous éprouvez des légendes. Prenez l'enfer, le paradis, prenez ce qui est apporté, prenez tout ce qui vous revient, prenez vos jambes à votre cou, mais de grâce, prenez quelque chose, prenez sans même trop y penser. Prenez l'envers, le revers, prenez la sortie de secours. Si les rumeurs ne disent rien, si la parole est anonyme, si le désert sert de trop près, si le parcours n'y entend rien, s'il va et vient. Prenez à gauche, prenez à droite, prenez par derrière, par devant. Si vos amours vous divaguent, si vous n'avez rien d'autre à faire, si votre avenir tire de l'arrière, si tout force à la dérision. Prenez le large, prenez la mer, prenez la brise, la tempête. Si la foi se scinde au carrefour, si le fil de l'histoire se perd, si vos rivages se morcellent, si tous les vents vous sont rebelles ou dissidents. Prenez vos gages, votre courage, prenez une chance, prenez-en deux, tout ce qui reste, même les miettes. Prenez l'aurore, le crépuscule, mais de grâce, prenez quelque chose. Prenez sans même trop y penser. Voilà. Notre dernière participante pour cette première partie du spectacle est une bûcheuse des mots, une trappeuse d'onomatopée, une sorcière amérindienne de la syntaxe. Accueillons Marie-Josée Drolet. Le point-virgule... Non, c'est pas là. Le point-virgule, mon favori. En de grâce 1434, naissance de l'imprimerie et de triplés désormais reconnus. Le point, la virgule, le deux points. En de grâce 1534, expansion de la famille. La majuscule, l'apostrophe deviennent à leur tour légitimes. Puis, entrée triomphale de l'effervescent point d'exclamation, tout droit issu de Venise l'exubérante. En de grâce 1540, édition d'un traité agréé de ponctuation. L'auteur, Étienne Dollet, noble disciple de Gutenberg, célèbre humaniste et reconnu typographe, mort martyr, car défenseur des droits des travailleurs. Grâce à Dollet, quelle tentation de le classer parmi ma filiation, ajoute d'autres rejetons. Les parenthèses, la croix, le point d'interrogation,
d'interrogation, l'astérisque ainsi que, je l'ignorais, et vous, les premiers pictogrammes, les parenthèses, la petite main, le losange, le soleil, la lune, et même, quel mot étrange, le pied de mouche. Surpris, vous dites? Ça alors, moi aussi. Pied de mouche. Jumeau secret de patte de mouche? Eh bien non, pas en tout. Le pied de mouche. Le pied de mouche? Jamais je ne l'eusse deviné. C'est le P inversé. Fantomas des fins de paragraphes, enjolivant virtuellement nos textes informatisés. Espèce de transfuge, il fut d'abord un C. Le C de capitulum, distingué des autres caractères par une barre oblique, puis deux. Des lustres durant ce C barré servit aux copistes à séparer les capitulums. Aujourd'hui, paragraphe. S'ensuivit une longue période noire. Le Moyen-Âge ponctuatif. Enfin venu le 18e siècle éclairant, lumières oblige, un illustre grammairien prouva l'immense, l'incommensurable valeur syntaxique de ces minuscules mais essentiels signes diacritiques. Nicolas Beauzé, glorieux grammairien, entraîna, peut-être malgré lui, une renaissance de la typographie, quoiqu'elle fût plutôt excessive, car intégriste, castratrice, parfois saboteuse de sens. Passèrent les siècles, persistèrent tous ces caractères. Début 20e, les messages se démocratisent, se décuplent, pullulent, inondent la planète. Apparaissent alors les binettes. Oui, oui, les binettes, minuscules frimousses créées par ces signes différemment regroupés. Binettes, c'est ainsi, en français, que nous devons les nommer. Émoticônes, selon dame l'Académie québécoise, dite l'OQLF, à éviter. Ah, très cher signe diacritique. Vous avez toujours fait partie de mes enfants écrits chéris. Mais mon préféré, sans l'ombre d'un soupçon, demeure cet éternel incompris. L'autre fois dénommé Périodus, mon bien-aimé. Point virgule. Toi, si longtemps par les écrivailleurs boudés, te revoici aujourd'hui récupéré, et par les internautes, dans leurs clins d'œil amusés, et par les presque suicidés, de ta forme sur ton corps, tatouée. Ces rescapés, tellement fiers de t'afficher comme signe pérenne de vie nouvelle entamée. Merci. En mes sentiers, mes yeux croient encore en ma beauté. Mes sens savent encore tous mes parcours. Mes grands-pères vibrent encore en ma chair. Vibrent encore et encore
en ma chair. Chinish Kumiten. Comme la traduction en inou est de Dame Gabrielle Paul, Chinish Kumiten, Gabrielle. Je vous présente le prochain participant. Il aurait certainement aimé être dans la peau d'un castor québécois, Emmanuel Trotobas. Deux ou trois choses, monsieur le ministre. Oui, si je vais compter comme vous, monsieur le ministre, je voudrais vous demander deux ou trois choses en cette assemblée. À commencer par cette histoire de paradis fiscaux, ça rime à quoi? Alors que le peuple trime dur, que les écoles et les hôpitaux croulent, que l'on nous parle de l'endettement du pays, tant de beaux projets pourraient voir le jour. Alors, une deuxième question, pour ne pas trop vous en demander, quand même, ça fait 2 ou 3 ans que vous êtes là à démantibuler le pays. Pourquoi ne sommes-nous pas encore maîtres chez nous? Tantôt c'est oui pour des énergies vertes, et tantôt j'entends parler de décisions qui ne font même pas l'affaire de tout le monde, du genre où la compagnie serait capable de se retourner contre le gouvernement pour exploiter un peu plus de ces énergies fossiles. Anti-Costi, ça sonne encore drôle à mon oreille maintenant. Y avait-il une troisième affaire? Ah ben, peut-être bien quand est-ce qu'on se propose des règles vraiment démocratiques pour fonctionner en société. Merci, monsieur le ministre. Deux ou trois choses, j'aurais oublié. Oui, oublie chez toi. 2 ou 3 choses. C'est ce que j'ai oublié chez toi, oui. J'avais fait ça, moi. Comme pour laisser des traces. 2 ou 3 choses. Un livre, un disque, un vêtement. 2 ou 3 choses. Mais voilà, quelqu'un s'en est aperçu. Moi qui avais cru que ça passerait ni vu ni connu. 2 ou 3 choses, subrepticement. Des traces à peine perceptibles, pour pas que trop vite tu m'oublies. Sûrement. Oui, peut-être. 2 ou 3 choses, j'aurais laissé. Ne pas être délaissé. C'était tout à fait généreux. Tu me les rends quand tu veux. Tu le sais bien. Et je reviendrai bien aussi rapidement, possiblement. Presque en exil, loin des refus, Claude Lamarche aimerait sans doute revêtir une combinaison d'astronaute pour se propulser aussi loin que possible vers les étoiles de son monde éclaté. Mais Claude, aujourd'hui, a décidé de se présenter en Émirats arabes. Claude Lamarche! Un, 2 ou 3. Deux. Deus. Deus que je vais aller là. Nombre double ou blond double. Cul sec de choses humides, liquides et parfois. Pluie de jurys injuriant une justice à 2 faces. La pile de double mensonge et la face à visage. Quelques à claques, farce et attrape 2 comme bon. Nous ressemble à 2 œufs uniques à la coque bâbord. La force des deux vaut celle de l'un et s'aborde l'abondance partie. Les prix aux prises avec 2, prix des séants déchéés,
des 2 œufs. 2. Deus. De housse couverture d'allées au-delà. Vais-je en rajouter et abîmer l'1 plus 1, unique et jumelé? Verrai-je enfin le 2 étroit céder à loup suivant au large des 3? Ouh là là! Ouh là là! Oul Allah et las. Ou esti, tipette, épi, piloti. 2 palais valent mieux qu'un taudis. Ou être à l'étroit nous perd et multiplie. Demandez à l'addition et payez l'un au. L'autre, ou l'antre, ou l'être, ou sa décision. Mais enfin, voilà le bon ou. Le bon est, le bon cru. Le trou en soi est un, ou bien sans peut-être l'ouvège. Mais ce, pendant, fait penser la balance vers l'ou de loup. Loup pour soi, loup pour loulou, assise où loup est, est-ce d'Hermann. Cet ou lourd de sens, cet ours mal etché déterra le nombre endormi. Lit, vert, nez, le froid dur velouté manteau, le grelou, les grelots gelés des ou bien émaux. 3. À cheval vers les 4 points cardinaux, ce 3, étroit de toi et moi, et l'amour soudain. Cette bête union de 2, ou bien et mal, et mots et bien. Ce ressort caché de passage triangle, les pointes dehors, d'où déjà? Oui, 3, roi, joie, en V vers les cieux cléments, mais où encore? Et combien de séances V comme victoire ou vérité? 3 fait le moi, mais moi, le 2 me vit né. Vignier, en 20 tracas, 3 fois passager par l'eau. Outre de croix amputée, croix trinitable, croisillon. 2 ou 3, 3 ou 2, ou des âmes mimos. Jardin du mâle heure et de la seconde femelle. Route des ou nowhere on the road again. Parfois, les 3 rend la ponte bien tendre. Une coquille bien dure d'œuf, outre-roi, entre reines. Art, ranier, entre ou et lien, encre sien et sous, en 3, j'ose, entre 3 dans 2, puis ou, chose trouvable. Ah, ok. Chose. Chose à chaud. Ça, c'est vrai. Chose à chaud sûr. À spectacle barnac à beurre. Chose à faire en affaires où bon ressemble 2 ou 3.
La baraque casse du baraquet et écrase sous le sous-sol parlé. La parlure allure délurée déparle 3 fois chose, c'est coq-champ. Dites-moi chose qui est le plus meilleur poète du soir qui chante. Qui de 2 ou 3 choses me le dira, verra branle-badou. L'été des Indiens ne résistera plus au cauchemar à l'eau. Ween. À go, partez. Passez à gogo. Levez la tête haute. Criez la prime animale. 2 ou 3 choses vous manquent. Pliez bagage. 2 ou 3 choses vous dérangent. Rangez, vous rangez, dérangez. 2 ou 3 choses se posent devant vous. Tassez l'orange. Qui l'a volé l'orange, hein? Le, les 2, les 3 ou choses? Sacre bleu, destin noir, train blanc, branle-bas dépareillé. 2 ou 3 choses à dire et puis s'en va, s'en vient, sursaut. Chose sûre d'assaut, ose user d'astuce, doux ou doux. 2 ou 3 choses me parlent, j'écoute que coûte. 2 ou 3 choses se prosent, je crie et vers où? Vesoul, Vissessou, Picsou, Pactole d'Amor ta Adèle. 2 valent 3, alors tout n'est déjà plus le même. La même chose parle de 2 choses différées. En différé, les innombrables énumérés nominaux s'attristent en contrition d'1 ou 2 torsions ou joints. La torture mentale passe de tortue à lamentable. Puis le pi 3.14 diocèse cesse là où bien dit. Bien cuit, 8 à double tour, triple con à 8 horizontales. Chose là, écoute l'an, évolue flan-flan. Gonfle frog, fricassé d'effroi, fripé de 3 ou 2 galoches. 2 ou 3 choses te préparent, te précèdes-tu et où? 2 ou 3 choses te ménagent, déménages-tu ou restes là? Du chien, tu en auras si tes 2 fesses te bouffent le cul. Un trip à 3, et pourquoi pas, au bas des choses qui penchent. 2 ou 3, et passera la chose. L'éperdu vit. L'épervier vide, la langue d'air tube, les tripes au ventre. Tutoie, du toit, et tutoie des rois. 2 ou 3 choses sont finies, bien fines. Fin, finaux, fanal, fin animal, bête, emporte-pièce. On peut imaginer Diane Bourget en magicienne.
magicienne de la rime et de la ritournelle, qui prend la vie comme elle est, une longue comédie. 1, 2, 3, je m'en vais au bois. 4, 5, 6 pour cueillir des cerises. 7, 8, 9, mon panier tout neuf. 10, 11, 12, elles sont toutes rouges. Il était là, illicite, comme un grand arbre. Moi petite, lui de marbre. Forêt maudite, fruits cinabres. Matinée insolite, journée macabre. Le ciel s'est obscurci, lui était glabre. Aucun bruit ne l'a trahi avant mon cri de détresse. Il m'a tout pris et déguerpi sans laisser d'adresse, récoltant l'usufruit de ma jeunesse. J'étais la news Dei, finie la sagesse. Je le croyais Messie jusqu'à ce qu'il transgresse. Son âme a fléchi et ma forteresse. Les fruits ont mûri dans mon lit de promesses. J'étais une enfant. Avait-il un droit d'aînesse en cet instant, justifiant sa bassesse? Ma vie en suspens, le cœur en laisse, dans ce guet-apens, quelle tristesse. 1, 2, 3, je n'irai plus au bois. Bravo. Remue-ménage. Il y avait 2 ou 3 bébelles qui encombraient ma cervelle, des radicelles plus ou moins rebelles, de vieilles redondances, des peines, des absences, des sourires perdus d'avance, des vérités qui me grugent l'insouciance, et des pleurs, ces pleurs qui me devancent. Il y avait des rebuts à l'étage. J'ai fait le tri de mes bagages pour éviter l'engluage. J'y ai déniché l'arbre à malice, avec ses caprices et ses artifices. J'ai rejeté le sevrage de ce singulier héritage, car j'y cueille mes états d'âme, rien qui me damne, mais 2 ou 3 mea culpa que j'ai extirpés de mon habitat avant qu'ils me tombent sur les bras. Les débris, je les ai mis en sous-traitance, avec la rectitude et les manigances. J'ai été vacciné, recensé, estampillé, authentifié par la société. Le temps est venu de me débrider, de me délester sans embâche pour repérer mon sillage dans ce remue-ménage. Je recuse la tutelle qui me ficelle. Mon verdict est sans appel. La vie m'interpelle. J'ai mal à mon piédestal. J'ai peur qu'on s'attaque à ma dorsale, à mon entité structurale, de me sentir vulnérable, marginal, alors que mon équilibre est crucial. J'ai peur qu'un radical avec sa spirale morale et sa haine virale griffe sur moi son empreinte finale. J'ai peur que le doute s'installe, de perdre ma verticale, fragilisée par ce vandale et ses armes déloyales. Même avec ma résilience par balle, j'ai mal à mon piédestal. Ai-je besoin d'une épidurale pour éviter d'avoir mal? Je fais l'inventaire de mon arsenal. Je déballe ma force morale et ce que je possède de primordial, mon identité viscérale. Dans l'intervalle, à l'escale, je me déleste avant qu'il m'avale de mes bagages, de ces bagages que je trimballe, sauf cette étincelle initiale, mon énergie vitale. Alors, pourquoi cette peur animale que la terre s'emballe? Qu'elle se pointe au terminal avec la peine capitale pour me faire un procès verbal? C'est paradoxal. J'ai pourtant une foi optimale en ce que l'homme a de fondamental, son espoir et son idéal. J'ai mal à mon piédestal, mais pas question que je détale. En poésie, il y a des mots qui donnent un sens à nos vies, qui nous réconfortent et nous aident à vivre. Pour François, le poète, la poésie a donné un sens à ses vies. Pour François, le fondateur et l'organisateur, le clan des mots, sans lui, n'aurait pas de sens. François Drolet. Quand j'étais tout petit,
Dans mes nuits des merveilles, des brebis de tout acabit aidaient à filer le sommeil. Des centaines à chaque nuit, leurs frisons tous pareils me chatouillaient l'esprit, des nuages flottants dans ma bille surnaturelle. Du dehors et en dedans, de mon monde parallèle, pleut des songes d'enfants, au jeu plutôt irréel. D'un pays jamais trop grand, aujourd'hui il en reste un peu, de cet univers féerique aux rêves fabuleux. 2 ou 3 choses pratiques que je peux utiliser tant que je veux, au risque de paraître excentrique. L'extase, qui m'ouvre grand les yeux, un domino, pour rester métaphorique, de l'audace pour jouer avec le feu. Au diable, ceux qui me répliquent que cela ne vaut pas le jeu. Rendez-vous au grand cirque du loufoque, du merveilleux, pour entendre jouer la musique du ménestrel audacieux, voir jongler le plus excentrique des polichinelles licencieux, dans le chapiteau le plus magique ou au creux d'un lit moelleux, appelle les caracules allégoriques aux frisottis capitaux à venir chatouiller la logique. Ce n'est pas parce qu'on vieillit qu'on doit oublier de rêver. Rien n'est jamais tout à fait fini. Il suffit juste de savoir conserver 2 ou 3 choses inouïes pour nous permettre d'étinceler de l'amour, du lait, des biscuits. 2 ou 3 choses à employer, 2 ou 3 choses à apprécier, 2 ou 3 choses à savourer. La vie à Sophie. On n'échappe pas au temps, sauf peut-être quand il passe, assis sur un banc de parc, à prendre un bain de soleil, entre des érables argentés. On n'échappe pas au temps qui passe, sauf peut-être lorsqu'on esquive la mort, en roulant sur soi-même, pour survivre à l'impact de la vitesse. On n'échappe pas au temps qui file, sauf peut-être lorsqu'on aime, aussi fort que Newton, quand la passion nous tombe dessus, et que la vie a follement envie de nous. Ça s'appelle les instructions. Puisque Pépé et l'instituteur l'ont dit, il faut suivre les indications pour réussir du premier coup. Tout lire jusqu'au bout, parce que l'on ne sait pas tout. Alors, je lis toujours les instructions, même si c'est mal traduit. Mais voilà, parfois ça chie. J'ai beau essayer, il n'y a rien à faire. Je relis pour ne rien oublier, je reprends les étapes sur papier, je regarde le plan à étudier, reviens sur la table des matières. Mon travail est un vrai gâchis. Qui a donc rédigé ces synopsis, inversant les gestes et les pièces? Un vendeur en retraite forcée? Un animateur de télé-réalité? Un avocat en ivresse avancée? Je sens venir la détresse. Ma patience se transforme en hystérie. Rien ne va plus, non, rien. Mon dernier essai est un fiasco, un assemblage de déficiences venu à bout de ma résilience. J'en perds toutes mes croyances. Ça me revient comme un écho. Recherche les conseils d'un ancien. Avec un peu d'introspection, prends de ces règles à 3 scènes, simplement pour ce qu'elles sont. Un récit de bricoleur dont la valeur dépend strictement de son humeur. 2 ou 3 trucs qui valent la peine, et pour le reste, je suivrai mon inspiration. Le 4e poème s'appelle Chic éthique. J'espère que vous allez participer. Et on reprend un peu, je sais pas, Marie-Josée, on est connectés des fois. Écoutez comment ça va commencer. On ne sait pas parler. 1664. Molière a exhibé Tartuffe et bourgeois tartuffiers. Aujourd'hui, dans ma cité, une culture bien ancrée, engluée dans l'agglomération, agglomérée et pathétique, chic éthique sans éthique. Une éthique très élastique, belle éthique à la mode. C'est l'éthique en plastique, une fabrique de marmelade en façade de mascarade. C'est la chic éthique des gens chics. Chic-chic, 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 chic-chic. Indulgence toute hypothétique, paradis artificiel, décoré d'anges en cire, de cénacles en plâtre, muni de crucifix, l'illusion à un prix. Pour soigner leur apparence, certaines vendent leurs secrets, d'autres paient à crédit. L'argent qui fait chic, très glamour, Amérique, surtout quand ça fait chic-chic. D'autres trichent le ciel, du dimanche au samedi, à l'église angélique, tirent la langue à l'hostie, une pièce de lampion pour chasser la misère. Cette éthique de bac-chiche, éthique de jellyfish, leur sert de mascarade. C'est la chic éthique des gens chics. Chic-chic, chic-chic, chic-chic,
Chic-chic. Chic-chic, chic-chic, chic-chic. Chic-chic. Chaque illusion a un prix. Certaines sont abordables, d'autres ne sont que pure folie. Merci. Pour lire les textes que Pierre Demers a envoyés à François, 2 ou 3 choses que j'aime. Moi, j'aime la neige. J'aime quand la neige commence à tomber, fin novembre, début décembre. Quand les gens commencent à paniquer, à déprimer, comme ils le font un peu à chaque changement de saison, ou de voiture, ou de maison, ou de couple, ou de coiffure, ou de barbe. Quand ils réservent leur billet pour aller dans le sud, quand ils payent d'avance leur déneigeur, quand ils installent de peine et de misère leur abri tempo, quand ils s'achètent encore un manteau d'hiver, une paire de bottes, une souffleuse, un skidoo, un iPhone encore plus intelligent qu'eux. Moi, j'aime ce moment-là, cette période où l'humain donne la pleine mesure de son insignifiance de consommateur inconscient. Je ne fais rien comme ces gens-là qui m'entourent et me donnent trop souvent l'envie de devenir ermite sur les monts Valin. Ces gens-là qui rêvent de vivre ailleurs que chez eux. À ce moment-là, moi, je sors ma vieille pelle à neige, qui me reste fidèle après des années. Mes vieilles bottes sorel, toujours aussi chaudes et confortables. Mon traîneau tout neuf, acheté 12 $ chez Canadian Tire, qui déballe les pentes de la coulée du ruisseau des Chênes, les yeux fermés. Je mords dans l'hiver et le froid comme si c'était la première fois. Quand il neige à plein ciel, que le vent se met de la partie et fait tout disparaître, je sors dehors pour écœurer tout le monde. Et les rares flots qui survivent encore à l'extérieur pour couvrir les couloirs de neige et les joncs. Plus les gens détestent cette saison qu'ils ne reconnaissent plus, plus je l'aime. C'est instinctif et sans doute un peu animal. Maintenant, 2 ou 3 choses que je déteste, que Pierre déteste. Moi, je déteste regarder les feuilles tomber des arbres l'automne. C'est un spectacle affligeant. Je déteste encore plus les gens qui ramassent ces feuilles-là pour en faire du compost ou faire plus propre autour de leur terrain, comme pour faire disparaître une saison au détriment d'une autre. Je déteste les gens qui brûlent les feuilles mortes au lieu de les enchasser dans des dictionnaires ou dans des encyclopédies Grolier qu'on trouve encore parfois, dans des librairies d'occasion ou à la maison de quartier. Avez-vous déjà tombé sur une feuille morte figée dans un livre? Non? Alors, il vous manque quelque chose du plaisir de la lecture. Moi, je déteste voir tomber les feuilles des arbres l'automne. Si ce n'était que de moi, je m'arrangerais pour qu'elles puissent coller aux arbres toute l'année. Je déteste aussi les bûcherons motorisés, engagés par les villes, pour couper en petits morceaux les arbres malades ou morts. Pourquoi ne pas les soigner quand ils sont encore en vie? Pourquoi ne pas les laisser mourir en paix? Je déteste encore, sinon plus, les gens qui font couper les arbres pour 2 ou 3 raisons futiles, comme des cocottes ou des aiguilles de pain sur leur maudite pelouse. Pour moi, couper un arbre, c'est aussi détestable et grave que de battre un chat ou un chien qui refuse d'obéir. Comme si les animaux dépendaient de nous. Dans le fond, je déteste beaucoup plus que 2 ou 3 choses. Je préfère ne pas insister là-dessus. Elle nous revient. Fière comme un cactus. Attention à ses épines. Tamara que j'ai. Oui, j'ai le cœur brisé. Car encore une fois, ça n'a pas donné. Oui, j'ai le cœur en miettes. Il n'est pas venu, Christ des poètes. Il m'a laissé en plane. Maudit Peter Pan. Je suis peut-être trop crédule. Trompe à réveil au crépuscule. La chienne des vies qui me bouscule comme ça. Encore une fois. Je suis peut-être trop allumée. Je n'ai pas vu ces faux filets, les salopards. Je suis peut-être trop naïve. C'est dur de vivre sur le qui-vive tout le temps.
peut-être trop romantique. Pourtant, aimer, c'est si basique. Je suis trop ci, je suis trop ça. Personne ne sait comment je me bats avec moi-même. Mais pour le moment, qu'ils partent au diable, tous les sales candidats valeureux chevaliers qui m'apportent des colliers en plastique. Non, moi, je suis unique. J'ai la rage au cœur. Elle est pétée, ma bulle de bonheur. Elle est pétée. Pour le moment, je n'en peux plus. Pour le moment, seulement un cri. Allez-vous-en, gang des cocus. Allez-vous-en, trop de cul. Les troubadours et les voyous. Elles me blessent trop, vos pattes poilues. Allez-vous-en, gang d'imbéciles, les fins filous des pédophiles. Allez-vous-en, gang de mariés qui cherchent une jupe à tripoter. Je ne vous laisse plus me toucher. Le mononcle Georges incestueux. Je ne vous laisse plus me faire ça. Hendevec! Allez, Rose! Basta! Je vous déteste, gang de foireux, gang de branleux, de miséreux. Regardez-vous votre allure, que vous faites dur. Les mains vous tremblent, la bave vous coule. Dégagez tous à pleine allure. À l'oust ou chita. Allez-vous-en. Je suis en paix. Je suis solide. Je ne veux plus recommencer cette danse stupide. Sauf si je trouve quelqu'un de gentil. Sauf si je trouve quelqu'un de docile. Quelqu'un qui va me faire rire et me faire rêver. Quelqu'un qui, pour de vrai, va m'aimer cette fois-ci. Enfin. Oh, j'ai tout ce qu'il faut pour être câlin coquin, moi. Hey, toi, les blonds, là, c'est quoi ton nom? Vogue, vogue, mon petit bateau. Vogue, vogue. Les paysages sont beaux. Vogue, vogue, ma reine immense. L'âme vie distribue les cadeaux. Donc à qui la chance? Le bon citoyen, c'est qui ne pense pas trop. Venez, venez nombreux, brandir le drapeau. 10 ans d'accueil, 10 ans de joie. Au bord de la baie, ha ha. La joie un petit peu feignée, le sourire quelque peu figé, les vrais Indiens absents, restent au quai juste les déguisés. La mascarade, une fière parade d'un petit peuple malade. Don't cry for me, Saguenay River. Je me suis rendu, j'ai vu, je n'ai presque pas cru. Queen Mary 2 culmine la saison, mais le show must go on. Les grands déploiements, le F-18 dans le ciel, un hélicoptère, 3 spectacles à haut ampérage, 2 feux d'artifice qui nous rappellent 10 ans de sacrifice. J'ai rage, opulence, démesure. Tout ça est si nécessaire? Je ne suis pas si sûre. Va, va, citoyen, mets-toi beau.
on t'amènera en bateau. Tu diras ensuite au micro que c'était si beau. Vogue, vogue, le petit bâton. Le déni collectif te propulse sur l'eau. Quand le pétrole sera fini, on se réveillera de notre déni. Vogue, vogue, mon petit bâton. Aux formes classiques du beau Titanic, le pain et le jeu. Voilà l'insouciance de tous les bienheureux climato-sceptiques. Personne ne veut savoir que comme le Titanic, on va tous bientôt couler à pic. Alors, j'ouvre le micro. J'ai deux noms pour l'instant, David Brassard et Marie-Chantal. J'invite David. J'ai surnommé ça l'humain incertain. Ouais, je commence. Une chose, c'est vague. Deux ou trois choses, je dis vague. J'ai besoin de repères pour écrire ces vers. Pour un instant, ma tête est en croisière. Je vous propose de parler de l'humain. Je suis un peu pessimiste face à demain. On est une grosse gang d'égocentriques qui se contentent le nombril d'Amérique. On vit dans un monde de plastique, je dirais même jusqu'à dire synthétique. On pisse dans l'eau des générations futures, puis on bouffe du McDo au mercure. Parce que n'oubliez pas que tout ce qu'on jette dans l'eau, dans l'air, un jour ou l'autre, ça revient dans la terre. On est des belles autruches aux yeux bleus qui se cachent la tête dans le sable bitumineux. On est malheureusement dans un monde jetable, presque tout est friable, insaisissable. C'est lamentable de foncer sur l'inévitable, sans même se rendre compte qu'on est totalement coupable. Une consommation sans lendemain, une procréation bien mal en point. Même nos relations sont dignes de fiction. Quel angle choisir pour anéantir ce bouffon? Je vais le saigner à blanc, il sera pas content. Je vais lui prendre tout son argent. Ça aurait été le fun qu'on me laisse mes dents. Ah, finalement, l'argent nous pourrit l'existence. Ça peut me distraire ou me payer un psychologue. Comme ça peut me mettre en guerre, puis je me retrouve à mort. Non, mais on fait bien ce qu'on peut. Mais j'aimerais ça avoir un peu. C'est une révolution que ça va nous prendre. Pas pour un territoire ou du crise de cash, pour se réveiller du cauchemar qu'on a créé. Puis si on se décide de se laisser aller et de profiter, ben c'est nous autres qui le vivons, la Terre va finir par nous exterminer. Fait que commence donc par te regarder le bout du nez. Puis si tu veux changer, ben travaille sur toi. Arrête de paraître, enlève tes masques. Parce qu'il y en a pour qui l'Halloween, c'est à l'année. J'invite Marie-Chantal Tremblay. Oh, miaou! Vas-y, mon petit chat! Vous allez voir que je sais pas juste miauler. Lynx marche avec moi. Lynx marche avec moi jusqu'au bout de la vie. Nous localiserons la source du génie en nous dirigeant vers sa chamade mouillée. Et avec force, patience et pratique de notre art, finalement l'attraperons dans nos collets. Prête-moi tes yeux. Bille d'or à la fusion jamais terminée. Derrière mes lunettes, j'ai de grandes visions. Et tout comme toi, entre les lignes des messages de la nature et des hommes, je peux lire. Mais on ne peut en dire autant de ma vue. Sur mes rétines, la frontière entre la femme et l'animal se brouille. Ensemble, nous rendrons justice à l'adage qui porte ton nom. Prête-moi tes oreilles, enjolivées de leurs petits pinceaux. J'ai détruit les miennes à grand renfort de musique, pour ne plus entendre ce monde qui essaie de m'enterrer vivante, sous son envie et son insécurité, générant des milliers de décibels. Et maintenant, entre mes deux tympans, tant de fréquences ne répondent plus présentes. Elles se sont évaporées dans le sifflement de bouilloire en furie qui a usurpé le silence qui régnait sur mon peuple neuronal. Maintenant, je suis condamnée au hurlement perpétuel, car parler est pour les humains fonctionnels. Prête-moi tes pattes, si larges et si stables. Elles te permettent d'avancer à pas feutrés sur la neige molle, sans jamais t'y enliser. Ce sont les plus douces des raquettes. Je n'ai pas le pied sûr comme toi, cher Pocha, ni le centième de ta grâce quand tu me précèdes et que je glisse sur 273 degrés d'indifférence. La forêt tapissée de sucre glacé.
amortit ma chute et poudre à l'intérieur de mon nez. Malgré tout, coup sur coup, je me relève et sous mon souffle assuré, je trouve la force de murmurer « Je vous pardonne car vous n'avez aucune idée de ce que vous faites. Prête-moi tes griffes pour tailler ma place parmi tous ces guerriers de la plume. » Elles n'ont pas le double tranchant de mon instrument qui entame plus profondément ma peau avec chaque métaphore proférée. Regarde, lynx, la neige se couvre de sirop de cerise, à l'arrière-goût terreux si caractéristique. Je t'offre mon bras, tu peux t'y désaltérer sans crainte. Jamais la source ne sera tarie, car mon esprit n'occupe aucun volume défini. Lynx, marche avec moi, défiant les pièges et nous moquant, lorsque leurs dents se referment sur du vide, à un battement de cœur de nos pieds. Un jour, tu sais aussi bien que moi, qu'un d'entre eux plantera ses crocs en nous. Et ce jour-là, la dernière chose dont je veux garder le souvenir est ton ronronnement se répercutant dans ma poitrine, apaisant notre agonie hypothermique. Mais s'il te plaît, faisons que ce moment soit reporté au calendrier, ou du moins que j'ai eu le temps de dire tout ce qui me brûlait les lèvres. Car ma vie ne sera jamais considérée terminée avant que je n'ai plus d'histoire à raconter. Bravo! Mon deuxième poème, dans le fond, il y a beaucoup de monde qui le savent, puis il y a d'autres qui ne savent pas. J'étudie en chimie, moi. Puis, veux pas, ça teinte ma vision de la vie, ça teinte mon écriture. Parce que je trouve qu'entre la littérature et la chimie, il y a des ressemblances. Il y a des réactions entre les mots qui font que quand on a les réactifs adéquats, les mots qui vont ensemble, quand ça se combine, c'est vraiment beau. Je sais pas s'il y en a qui ont déjà vu des réactions chimiques, mais les couleurs, les vapeurs, les odeurs, tout ce qui va avec ça, c'est magnifique, tout simplement. Donc, mon deuxième poème s'appelle « Titration ». Les mots ont la diversité des molécules organiques, leur possibilité infinie de combinaisons harmonieuses, ainsi que l'éclat du métal poli et sa capacité à transmettre chaleur et agréable choc électrostatique. Certains glissent sur la langue avec une légèreté citrique, picotant les papilles immédiatement. Impression intense mais fugace, ils attirent agréablement l'attention. D'autres adoptent un comportement caustique, infiltrant lentement les pensées. Leur infligeant une brûlure permanente, on peut, à travers le tissu cicatriciel, deviner les contours sans arrêt changeant d'un bouleversement idéologique. Seulement, en instillant ces deux principes actifs avec soin, goutte à goutte, en concentration égale, nous pouvons obtenir un courant de littérature la plus pure dans une mare de mots stagnants, avec juste assez de sel pour donner au texte et à l'esprit une parfaite isotonie. Petite portion enroulée d'un ensemble infini, fil d'Ariane en couleur vive, assurant de ne jamais perdre son chemin, malgré tous les détours que la vie entraîne. Les nombres écrits sur ta tranche s'arrêteront avant que l'imagination n'ait fini de compter toutes les formes que tu peux adopter. Ils indiquent aussi le langage universel permettant à l'humanité de se comprendre dans le seul langage immuable, les mathématiques. Froid comme ton métal, mais si parlant que toute la nature s'en inspire. Plantes, humains ou animal, tous unifiés sous le soleil de ton pendule, vision d'éternité. L'inventivité, tel le venin de la vipère, agréable fléau causant à celui qui la possède, par sa morsure franche, le pouvoir de refaire le monde en entier dans ses lignes ancrées. Le principe de la métachromasie, dans le fond, c'est un produit chimique qui va changer de couleur quand on le soumet à l'électricité, que le pH change avec les tissus. Mais moi, j'ai fait l'analogie avec les textes, parce que chaque personne, on peut dire que vous êtes les tissus, puis que moi, les mots que j'écris, c'est le colorant. Mais chaque personne a son bagage différent, a ses pensées, sa mentalité. Ça va faire qu'on a toute une charge différente. C'est que les couleurs, ça va aller dans tout le spectre, ça va être différent d'une personne à l'autre, puis c'est un peu ça que j'ai voulu capturer. Je trouvais ça intéressant. Donc, mon dernier texte, Métachromasie. L'infiniment grand et l'infiniment petit ne sont que deux points sur les côtés opposés de la boucle qui se forment quand nous poussons le chiffre 8 et qu'il tombe pantelant sur son flanc. Chacun de ces souffles crée des marées, remet la matière en solution. Nous en faisons partie, nous ionisons, nos charges exactement contraires
dérivent l'une vers l'autre pour former le plus stable des composés. Chaque fois que nos atomes se lient, les entends-tu vibrer à l'unisson? Si tu tends le moindrement l'oreille, tu pourras discerner les notes de notre chanson. Elles passent dans un éclair de magnésium glacé pour ensuite glisser sur le spectre entier de la lumière visible. Au rythme de l'électricité qui alourdit l'air entre nous, le caméléon danse sur ses chants. Puis sur la page, il trace une cursive qui reflète tel un miroir les innombrables nuances de ton imagination. Voilà. J'invite Diane Bourget. En rappel. Pas de masque. Les masquetons. Le ventriloque. Dans mon ventre à l'arraché, Marionnette s'est imposée. Elle s'est exprimée d'arrache-pied, me laissant patauger en zone occupée. Mais oui, c'est moi la poupée. Je suis indisciplinée, imprévisible, mal élevée, capricieuse et fantasque. Malgré mes frasques, je suis sa lubie, avec mes espiègleries. Sous les projecteurs, je prends vie. Je suis mes humeurs et ma folie. Je lui souffle du texte pour qu'il parle de sexe. Je l'étonne, le désarçonne, le déconcentre. Il invente. Il est alors incroyable, inimitable. Je jaillis de son diaphragme quand la frénésie me gagne. Pas question comme Bayonne, moi, la sauvageonne. Je l'aiguillonne, démone, dans ses rêves inavouables, où il est le plus vulnérable. Je suis ses couilles, je n'ai pas la trouille. S'il bafouille, s'il s'embrouille, je le dépouille de ses pensées secrètes. Je suis indiscrète. Il choisit les mots d'esprit, je les travestis. Il scénarise, je verbalise. Je le dévalise de ses sottises, puis les vocalise. Je suis sa hantise. Même si c'est lui qui porte la queue de pie, je mime ses manies plutôt que ses chorégraphies. Je provoque ses insomnies avec mes réparties. Même si je suis dans la malle, c'est moi qui le trimballe. Je suis une chipie avec ma causerie, mais je le dégourdis dans son inertie. Sans lui, je suis sans logis, mais sans moi, il est sans magie.